Кто должен на праздник нам прийти? Дед Мороз! Дед Мороз! Идите встречайте Деда Мороза! Быстро, быстро, быстро! Ленингоры районы ногазон бӕрӕгбонтӕ традицион ӕгъдауӕй райдыдтой поселочы центры районы сӕйраг назбӕлас байгом кӕнынӕй. Ӕрыгон ленингойрӕгтӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызгимӕ иумӕ ссыгътой рухсытӕ Ногбоны бӕласыл. Митын Дадамӕ Митын чызг аив традицион уӕлӕдарӕсы бӕрӕгбонӕн радтой ӕнӕферохгӕнгӕ атмосферӕ. Сӕ цӕстытыл ӕрттывтой хӕлардзинад ӕмӕ бӕрӕгбоны зӕрдӕйы равг. Гирляндӕтӕй ӕмӕ ӕрттиваг хъазӕнтӕй аивгонд хъӕздыг заз бӕласы цур сывӕллӕттӕ кафыдысты тымбылӕй Митын Дада ӕмӕ Митын чызгимӕ. Сколько на елочке шариков цветных, Розовых пряников, шишек золотых. Сывӕллӕттӕн ӕхсызгон у цымыдисон хъазты архайын, сӕрибарӕй кафыдысты зӕрдӕмӕдзӕугӕ мелодитӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, истой зӕрдылдарӕн къамтӕ ногазон заз бӕласы цур ӕмӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Время ожидания – это время волшебства, потому что в это время происходят чудеса. Если верить очень чудо, то оно произойдет. Где бы ты ни находился, все равно тебя найдет. И поэтому все любят этот праздник Новый год. Молодцы, ребята, подожди. Снег идет, снег идет, ночь, Новый, Новый год, дедушка Мороз ведет, все подарки везет. Счастья, радости и здоровья пусть с собой он принесет, и хотя бы ненадолго в сказку нас перенесет. Цингӕнӕг сывӕллӕттӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн зӕрдиаг арфӕтӕ ракодтой районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз, йӕ хӕдивӕг Дэвид Зерезо ӕмӕ парламенты депутат Дриаты Заза. Уыдон сӕ раныхасы районы цӕрджытӕн загътой сабырдзинад, ӕнӕниздзинад, фӕрныгад ӕмӕ ног азы сӕ бӕллицтӕ цы сыххӕстой. Как приятно вас видеть, ваши счастливые лица. Что можно сказать на Новый год? На Новый год можно говорить только слова с пожеланиями счастья, радости и дай Бог, чтобы наступающий Новый год для вас всех и в вашем лице, всех жителей Ленингорского района, год был исключительно счастливым, как начало самой счастливой жизни. С наступающим вас Новым годом! Счастья вам, здоровья и всего самого-самого наилучшего! Арфӕ уын кӕнын сыгъдӕг зӕрдӕйы, мӕ нӕуӕг озырсауы, мӕ уын хорздзинӕдтӕ, дзӕбӕхдзинӕдтӕ сӕрхӕсса, уый уын стыр Хуыцау сымахӕн дӕр мӕ алкӕмӕн дӕр нӕхъӕн Ирыстоны адӕмӕн ӕрхӕссӕд. С наступающим с Новым годом и Рождеством! Пожелаю вам, чтобы в Новом году сбылись все ваши добрые мечты. Всем мира, добра и процветания. Районы культурӕйы хӕдзары хӕдахуыр артисттӕ цы цымыдисон программӕ бацӕттӕ кодтой, уый дисы бафтыдта бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуджыты. Уыдон сценӕйыл равдыстой хъӕлдзӕг номыртӕ, цыран архайдтой вокалисттӕ, кафджытӕ ӕмӕ ӕрыгон артисттӕ. Белые лебеди снегошица, белая простыня белой птицы, улетит потом опять, возвратится. Бӕрӕгбоны кульминаци кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы систы адджын лӕвӕрттӕ. Парламенты депутат Дриаты Заза дӕр йӕ хъус ӕрдардта Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕм ӕмӕ сӕ барӕвдыдта. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уыдысты Цъинагары зылды дӕр. Бынӕттон цӕрджытӕ райстой зӕрдиаг арфӕтӕ парламенты депутат Эльдар Ахмедовӕй ӕмӕ районы администрацийы минӕвӕрттӕй, стӕй сын байуӕрстой адджинӕгтӕ. Бӕрӕгбӕттӕ хорз ӕмӕ аив бацӕттӕ кодтой Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Жанна Епифанова ӕмӕ йӕ кусджытӕ. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Тадтаты Заринӕ. Информацион рауагъд абон.